Mijai. Meu pai Meu pai. Aí, saiba. Saiba. Aí, saiba. Aí, saiba. Aí, saiba. Aí. Marruixe. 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 Aboipe. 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 Eboitaipe. Aí, aboipe. Eboitaipe. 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 Aí, Ibaixaga. Ebaixaga. Ibaixaga. Ebaixaga. Ibaixaga. Huagai. Aí, huagai. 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 Huagai, hein? Huagai, hein? Huagai, hein? Aí, Egei. Huagai, hein? Huagai, hein? Egei. Aí, huagai. Huagai. Au, acabou. Au, ai. Aí, au, vai, foi. Huagai. Huagai. Huawei. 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 Nhai ba hai. Nhai ba hai. Nhai ba hai. Nhai ba hai. Kaga hoge. Kaga hoge. Kaga hoge. Nayo, kaga hoge. He's really cracking this way with pronunciations. He's a good teacher. Waipi. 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 Kasabo. Waipi. Kowaipi. Nayo, kowaipi. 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 Aí, com wipe. Aí, cacê cap, aí, coço wipe. Coço wipe. Coço wipe. Aí, fazer buraco. Aí, coço wipe. Coço wipe. Coço wipe. Coço wipe. Aí, coço wipe. Coço wipe. Cava. Coço wipe. Cava. Coço wipe. Coço wipe. Aí, coço wipe. Coço wipe. Coço wipe. Aí, o. Aí, com wipe. Aí, com swipe. Ripuai. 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 Aí. Puai. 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 Puai.